One more. One time more. One, mi nuh even waan hug yuh 'cause mi have a likkle cold. Eh? Mi nuh even waan hug yuh 'cause mi have a likkle cold. Okay. Take off the winter coat. Yuh have to take off the winter coat. Winter nuh in yah. And mommy seh she hot. In yuh hot. Look how mi a sweat. All she a sweat up on her forehead. Cook, mi a cook. Jesus Christ. It hot, man. All right, all right, Gracie. Yuh know seh yuh cook for her last night, the overnight. Yuh know seh she know seh, she know seh. Unu see seh mi nah trouble her? Unu see seh mi nah trouble her? If when mi start, it nah stop, yuh know. Gracie? Yeah. Oh, yeah. Gracie, mi literally tek wash out. That a yuh and yuh wash out business, go bung up back yuh body. Yes. Gracie, eh? No, don't answer her. Don't answer. All right. No answer. No answer. I mean, literally did not eat anything all day as God. She might get diarrhea. I don't eat nothing. Yuh know how yuh ring hot so. Rest. And put it on. Just depend on that, and she a use all along, yuh know. When yuh put it on that table, 'cause mi not even remember seh mi have a ring. Yuh can't give mi soup inna dis yah hot place yah. Mi nuh want it. Mi nuh want dat deh soup. No, mi too hot. Mi need, look how mi a sweat. A flap out mi hairstyle and a tomorrow a Christmas. Open up the fridge, mek mi get some cool breeze. Gracie, open up the fridge. 'Cause she lock up inna her place from morning and bake down the place. Sure. Angela, get some more cup, please. Hot cup. Give mi soup, man. Come, come, unu come for the soup. Come to me for the soup. Mi a share it. Oh, Jesus. See the spoon over there, so. I see mi carry. See mi carry mi bad pan here. Christ. Move your dirty foot. See mi carry mi bad pan here. Fi everybody. Yes. See mi carry mi bad pan over here. Mi carry soup fi mi. So, Donna, when yuh get all of that, none of the food. Mi want food fi mi whole generation. Everybody when come. That's why yuh give half cup of soup fi somebody and Donna go, no, sir. Come full up your cup. No, sir. Half cup of soup. Water, don't forget. Yuh lucky yuh get half. She can't get inna that, so mi nuh know if she a go with it. But anyhow she can find out, she a go with straight pan. The pepper. Yeah. Auntie, look in the fridge. And the pepper smell so nice, yuh know. Sis, yuh coulda open up the fridge from morning, mek people know, yeah. Open up the fridge, mek people get food out. Yuh get my something, man. It's a long time. Alright, yeah. Come on to eat. It can't come out, it can't come out itself. When the place hot, it chip in. You alright? Teaspoon over there. You cannot live like this. You don't live here, Donna, so you don't, it no matter. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Our hot sun. Oven. Mi a go taste if yuh can cook, 'cause yuh never cook so much food yet. So mek mi see weh yuh boil yah today. She gwaan like she a chef. I'ma cut it. Mi need everybody fi tell mi weh she boil yah today. Yeah, gwaan like she a chef. Yeah. Gracie, you invite Pinky. Mi couldn't tell when mi hear from Pinky. Mi and Pinky nuh talk. Mi couldn't tell when mi hear from Pinky. Not that we're vexed. Sammy! Mi nuh hear from Pinky. What's up, girl? You have to go here tomorrow? What you mean? She better. Oh, mi never get no invitation. I slap her today. See how she first know. She even know, she know before you. She know before you. We talk every day, every minute, every second. Hot. Not my daughter. Three girls. Yeah, three girl, one boy. Eh? Him alright, him soon come. I see some curry goat and rice to go give the other one deh over there. Who that? The other one deh. Oh, yeah. Mi hear nothing from dem from morning. 'Cause he have a man husband. No, mi cannot sit down here so I flap out mi hairstyle. No, mi tired, mi hot, mi a burn up, mi dehydrate. Mi cannot, 'cause mi have a likkle cold and mi nuh waan blow inna nobody face, mi nuh able. Oh, sorry. Nuh able. Mi have a cold. And you need to keep quiet then. Why? Your mouth louder than everybody, and you gonna make it. A dat likkle a it. It fun sometimes. Some mi a angel. Which lady? My client. Who, me? No? Yeah. We just come a yuh yard. We a rush fi eat food for. Hello. Yeah. We just come a yuh yard. We a rush fi eat food. We not even drink yuh soup. Oh God. Gracie. Mi face get big now. So where music? Mi face get big now. Stop answer Donna. Miss Anel, please to leave Gracie alone. Miss Anel, please to leave Gracie alone. Please to tell her, not tell her anything. Oh, you want to get her man? Yeah. Dem a pay yuh. Look at the fridge, just dressing to me. Dem a pay yuh for dressing. Alright, let me leave Gracie. Let me video Gracie food when she give me because it tastes good. Whoa! So, you know seh mi a better than yuh inna cooking. Move and go. A nuh yuh alone cook. A nuh yuh alone cook. Shelly help yuh cook. Angela help yuh cook. Don't come here come gwaan like a yuh alone cook. Yeah, we this sorry, no, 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 can't come here, so. Gracie, look here. Here there. Gracie, Gracie, more vegetable, more vegetable. More. Look at vegetable, yeah. Mi nuh know where the dressing dem, the fuel and the dressing dem. You have to go bring Papa over, mi. What you mean? A basket mi carry. And a dish this, yeah. You have to go bring Papa over, Miss Gracie, over there with it. Chance she a gone, right? She a give mi Papa tonight, this morning. Oh. Give mi plate and put dem, put dem. Yeah. Yeah, yeah, it's more the oxtail still. You there? Eat tonight. Just not give no whole heap, not give no whole heap. Yeah, welcome. You know Miss Gracie address? Alright. Send her your location. Alright. So how Papa go go home? What time she a tell Papa come? No. No? What time now? She a share the food now fi come. Drop off Papa? Drop, yeah, come give mi. We go keep him over house. Nobody know about him. Oh, Jesus. Huh? No. You not even know him name. Daniel, Chanel, Nika. And mi nuh know if Chevron a go come here. Him seh him did a go come when he left the airport. And mi nuh see him yet, so maybe him nah worry come. Him did tell mi fi carry food fi him, 'cause him might not come. Him a go home go clean. Yeah. Mercy, the food tastes good. Erica, that's why I Yes. Because you say, oh, you go eat off him, you eat it off him. Mercy. Nana, you not ready yet. Erica do that good deed, yeah. Erica. Boy. Yeah, there. Miss Angela. Yes. Let me taste it. Let me taste it. Yeah, Angela. Mek she taste it, 'cause mi a tell yuh seh Erica bad. Like yours. Let me eat money. This a likkle sell out. When mi do di pork, she seh, "Pork taste good." Huh? Weh yuh seh, Angel? No, mi eat already. She don't give me some. My God, mi hot, man.